Be sy'n anodd wrth wneud ti fel ni di wneud nawr, a dwi'n cysau y cwestiynau fel, pa sync? Pa dap? Pa ochr ti moyn y tap? Pa ochr fi moyn y tap? Ochr dde? Be? Ti moyn y tap ar yr ochr dde? O, chwyth. Yna pam, os dwi'n gweld syniad gan rhywun arall, fi'n i ddwyne, bob tro. O'n i'n gwylio Dan Do un noson, boes gin talog. Ac oedd gofyn nhw un o'r ein yn y gegin. Go iawn! Yep. A o'n i'n gwybod... Felly nes ti ffonio nhw, o le gathoch chi'r heina? Un fel na fi moyn. Felly os fi'n gweld rhywbeth fi'n licio gan rhywun arall neu ddwyne. Na'r ffordd hawsa. Be nath i ti syrthio mewn cariad efo'r lle, ti'n meddwl? Mae yna gymeriad i'r tŷ. Mae yna sawl peth gwreiddiol ar ôl yn y tŷ. Ond fi'n meddwl ni'n lwcus iawn hefyd, achos i ni reit ar ben y stryd sy'n golygu pan mae rhywun yn yr ardd gefn, allet ti fod yn y wlad. Mae'n dŷ hyfryd. Dwi'n meddwl fel fydd y tŷ yn datblygu, byddwn ni'n ychwanegu mwy o liw. Ond ar hyn o bryd, mae e'n wyn iawn, does dim hyd yn oed dim byd ar y waliau gyda ni. Felly mae yna lot i wneud, fi'n meddwl. Fi'n meddwl hefyd mae yna waniaeth rhwng adre a gartre, ac ar hyn o bryd mae hwn yn adre, achos fy'n hyn yn byw, felly i fan hyn fi'n dod bob dydd. Ond dyw e ddim cweit eto yn gartre.